Atisuki, tisuke kuphela ngendvumiso kuNkulunkulu. Hallelujah. Because uma simphakamisa iglory yakhe yehlela kulendzawo. Akudzingeki idokotela kuze aze afake injection. But uma simdumisa i-injection yasezulwini inamathele enyameni yakho ube nekuphila. Haleluya, haleluya. Ngiyacela kulesikhathi unganaki loseceleni kwakho noma ngakuthiwa ungene kunesimo lesibuhlungu ekhaya, bathi tinikele, utinikele ngendvumiso, uthi ngiyathanda ukuza kuwe Jesu. Haleluya, haleluya. Ugcwele uThixo, ugcwele uThixo, ugcwele, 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 ay ugcwele, uThixo. Wake wathi lomunye, uma indumiso isuka phasi emhlabeni, hayi ngoba ezulwini kude labamdumisako. Tingelosi ekuseni, emintsambama atiyekeli ukuthi ugcwele, tiyambabata, tithi unemandla, tithi awubheke kuyesabeka. Kodwa kuna something lekufuna isuke emhlabeni iphakamele ezulwini. Asathi lo mzala wetinsuku manini kancane, kukhona labadumisako. Haleluya. Ungcwele, ungcwele uThixo, ayungcwele, ungcwele, kakhulu, ungcwele, Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Makherubhi nemaserafi Uyabongeka Baba. asemithele.